Жогускайго хокилену окурок саңа сағылыр урбаниттергар стартап тур сүрін тәрәхіне бара турар. Маннан рылақ бизнес эксперттер келен етінері технологияға, биотехнологияға тұқа айстыватыр онна датын салаға туғыламыд IT проекттері сығаналылар сөбема береллер. Жогускайдағы стартап тур опсай күйістен тақсы кейіне мұстан мантан отута берелерін проекттерін жүлдір сөбеға білейінлер ехтірем. Олар істерігер Николай Сырамятников бар, кенен сұллабы жону чөлігер түйерер анал бірайығын көміскі оға. Құрағыр бұллағана айтығыр ғақтар жарқтан ачылары қоқып, олығын бұллағана нұқаддары бейелі болар ғына, қаддары анық мотивасылыр ғына да, Холобра был лечебной физкультурой, он не тенгема, но холбату был. Бутерехне она мне москватан сколково пондатан бизнес-экспертер, мансерге терехне кыттар проекторы джин вюлен септер инвестор Джон Келлилер. Ну, во-первых, у нас очень большая ставка на то, что мы найдем здесь проекты, которые подойдут новым трекам и новым интересам государства в области освоения Арктики. Естественно, ваши климатические условия очень сильно совпадают с тем, что мы ищем. И также рассчитываем получить интересные проекты в области биомедицины, сельского хозяйства в первую очередь. Джукускайда стартап турга ухукилен сеттер гюенуттан сюсеттон саяпка кирбедеттен отутун талан албыттар. Маннык терэхэн дойдурдинен уанэрэ кора кайтыллара бит боллағына Джукускай олар истергер кирен ухукилене соғытоқ корат болла. Бие партнердар быт, бұл Сколково, кинлер путевка береллер. Путевка на стартап виллаж тен улаха мероприятия в улахтах бусаин Москва. Олка илахтара без миллионе тия хачалахтарнсы. Тустахтара дойду президента Владимир Путин тухайы на титигер ойбыт сығылын соргун толыруга олаветер үрдүкі технологическая компаниялар түрттәхінгі чағынай инвестордары күйіз бұхытынан туханарға бутерайын бұхатчы күттігастақ. Тап турга кыттар путевканы тутуктарам. Иван Яковлев, Жолусын Акентьев, Саха телевидение та Джакускай.